Sports. Rogyani Pinay tennis star Alex Ayala iti kampanya na daytoy iti panangsanguna ken Russian Alina Chariva iti opening round iti 2026 Philippine Women's Open iti Rizal Memorial Tennis Center iti Vito Cruz, Manila. Agsangon iti dua iti oras telas chess ita bigat ang manamnamang araken iti fans nga kayat nga agbuya iti ayayam. Iti managundaway nga madaan iti WTA 125 tournament iti Pagilian. Ken kaunahan met nga gayayam ni Ayala tisangwanan kadigiti kailian dito'y Pilipinas. Malagip nga inarak dagiti Pinoy fans iti panagayayam ni Ayala iti Australian Open iti Melbourne no sa dino kaduan dagitoy iti sana nakastrek iti Basit Avenue iti lugar. Iti panangsangon ni Ayala ken Chariva nga iti agdama da iti pwesto nga number 163 iti WTA ranking. Ipan amin na kabilan ken sa napakampante iti Pinay star. Kapo iti muna panagsangon na ito ikat naabak ni Ayala iti tawan 2020 iti round of 32 iti ITF Spain. Para iti IFM Sports, dito yung Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.